Canlı Radio taqdim ete. Meraba, dostlar! Men Elmaz Ekim. Ümüt etem ki, siz meni tanıdıñız. Hastalanğanda biz ne yapamız? Birinciden Googlenı açıp, bu nasıl hastalıq aceba dep qıdırmağa başlaymız. İnternet vastasınen öz-özümizge diagnoz qoymağa tırışamız. Amma internette çeşit türlü dolandırıcı insanlarğa ve boş tevsiyelerge rast kelmek mümkün. Özüñizni tanıdıñızmı? Ekim olaraq sizni bir qaç qaidenen tanış etmege isteyim. Birinciden, kirgen saytıñıznı diqqatnen ögreniñiz. Eger bu sayt mahsus tıbbiy menba olmasa, şu malümatqa çoq qulaq asmañız. Blog, professional yapılmağan sayt ya da forumlar doğru ve teşkerilgen tıbbiy malümatnıñ menbaları sayılmay. Şahsiy hastahaneler ve farmatsevtik şirketlerniñ saytları, elbette, biraz işançlı, amma olar da öz hızmetlerini satmaq içün malümatnı deñiştire bileler. Eñ yahşı ve keyfiyetli menbalarda Health on the net, HON, işareti olmaq kerek. Böyle işaret saytnıñ keyfiyetli olğanını köstere. Söz sırası, tibbiy malümatnı eñ yahşısı ingliz tilinde qıdırmaqtır. Eger ingliz tiliñiz zayıf olsa, Google Translate online terciman sizge yardım eter. Ekinci qaide, maqaleni kim yazdı? Eger maqaleniñ tübünde müellif adı olmasa, diqqatlı oluñız. Tibbiyetke alâqası olmağan insanğa işanç yoqtır. Eñ yahşısı, müellif tecribeli ekim ya da alim olsa. Bundan da ğayrı, maqaleniñ serlevası qorqunçlı ya da pek küçlü olsa, bu daa bir yaramay alâmettir. Üçünci qaide, internette oquğan malümatnı çapıp yapmağa kerekmey, onı tevsiye olaraq qabul etiñiz. Bütün malümatlarnı başqa menbalarda teşkermege tırışıñız. Er şeyde şübelenmek kerek. Bu videonıñ tübünde ise bir qaç işançlı saytlarnıñ bağlantılarını qaldıracam. Allah sizge sağlıq bersin, aqıllı, ferasetli olayıq. Bu videoğa layk qoyuñız ve dostlarıñıznen paylaşıñız. Ürmet ile, Elmaz Ekim.